Dahak. Dahak ya. Aku tuh nggak tahu dahak nama lo. Nggak tahu? Dahak. Jadi itu biasanya yang di kerongkongan. orang sesak napas biasa itu ada panas putung, sekret yang di paru-parunya. Jadi tindakan kita sebagai perawat, kita harus mengajarkan dia dulu batuk efektif sebelum kita lakukan tindakan yang lain. Kalau misalnya tindakannya biasanya itu kalau udah apa itu nebu. Nebu tahu? Nebu tuh yang dikasih asap tuh itu yang bisa. Itu guna untuk mengencerkan dahaknya kan. Kalau Kayak uap itu enggak sih? ya uap. Kok ya? Banyak trika dong. Nah, kemudian kalau tindakan perawatnya itu kalau untuk mengenal itu ada yang pertama itu adalah lakukan batuk efektif. Kemudian lakukan namanya fisioterapi dada atau postural drenase. Itu nanti semester itu nanti. Tapi sekarang Bapak ajarkan bagaimana batuk efektif. Batuk efektif tuh, nah jadi kalau kalian jumpa pasien Bu dengan ibu kan agak susah mengeluarkan dahaknya. Jadi Bu, biar saya ajarkan bagaimana batuk efektif. Batuk efektif tuh kalau apa teorinya ada poner beken atau bengkok. Bengkok. Oh, bengkok. Ya. Namanya mana? Piala ginjal, nah kayak itu nama itu ya. Itu dikasih desinfektan, yaitu tisu. Kemudian kita ajarkan bagaimana cara batuk efektif. Batuk efektif itu mudah. Seperti apa? Sama dengan kalau pasien kita nyeri, untuk menghilang rasa nyerinya yang pertama perawat itu adalah teknik napas dalam namanya. Teknik napas dalam itu kalau dilakukan dengan tepat bisa mengurangi rasa nyeri. Kemudian setelah tidak bisa dilakukan itu baru dilakukan pakai buli-buli panas namanya. Siapa? Jadi kamu ambil siapa? Apa Pak? Ke Bu Ikes. Bu pinjam buli-buli panas itu kan, Bu? Buli-buli panas. Baik Pak. Bola-bola panas. Nanti kan di rumah sakit nggak tahu buli-buli. Ambil buli-buli panas nggak tahu. Betul itu untuk menghilangkan rasa nyeri. yang panas. Apa pes? Mana? Mana? Kasih. Di mana? Alah. Membeli ibu. Sekarang lagi. Ya kalau misalnya bangkas. Kalau dia bukan boleh. Yang bulan Tapi kalau dia pakai ini tidak ada hasil sama masih bisa dia napas biasa kan dikasih. Karena kita kelebihan oksigen. Suara. Satu. Beko nang roti nanyo. Oh itu kan bukannya buat CPMS ya? Hah? Iya, untuk diperlukan. Iya. Iya, ini namanya buli-buli panas. Panas ya Pak? Buli-buli panas. Kalau di sana ini Oh, isi air panas. ini nama buli panas. Ini tindakan perawat ya, bukan tindakan medis. Nah, kalau misalnya kalau abdomen sendiri itu. Kalau kita lakukan teknik nafas dalam, tidak juga berhasil pakai buli-buli panas untuk menangani. Nanti di rumah sakit biar kita tahu ini modelnya ya. Buli-buli Ada yang tahu dia ambilkan buli-buli apa buli-buli panas. Cek Google. Buli-buli panas ya. Ya nggak boleh. Boleh mengambil, tapi jangan di depan orang kita. Iya. Pandai-pandai. Nah. Sampai ke WC. PWC lo, cigok lo. Sekarang kita ajarkan Bapak ajarkan bagaimana batuk efektif. Ibu jatuh Yang dulu, yang pertama teknik nafas dalam dulu untuk menghilangkan rasa nyeri. Mau tarik nafas sama-sama. Oke. Jadi gini, Bu. belagu nggak boleh. Untuk menghilangkan rasa nyeri bukan obat belum datang. Nah, kayak biasanya gitu kan. Habis operasi kayak atau apa kan. Saya ajarkan teknik nafas dalam. Kalau teknik nafas dalam ini dilakukan dengan bagus, nanti dia akan hilang rasa nyeri, mengurangi rasa nyerinya. Caranya, ibu harus rileks,
Habis rileks. Kemudian ibu tarik nafas. Tarik nafas. Posisinya Bar. Boleh baring, boleh duduk. Tadi udah masuk Tegak ini boleh juga kan? Boleh dong berarti. Boleh? Boleh, Boleh. Pokoknya dia harus rileks. Kalau enggak rileks, enggak keluar dia. Di dalam otak kita ini ada namanya morfin heroin Iya. dalam otak kita. Jadi kalau kita rileks, dia akan keluar. Oh, heroin itulah yang memang apa? Orang yang anestesi itu, orang bius tuh, kan itu yang disuntikkan tuh, anestesi supaya tidak sadar, menghilangkan rasa sakitnya kan? Nah itu. Jadi caranya tarik nafas, tahan 1 sampai 2 menit, mati ya. Kita udah serius mendengarkan. Ya kan? Tarik nafas, tahan 1 sampai 2 detik, keluarkan dari mulut, nafas dari hidung ya, keluar dari mulut dengan nur O. Nah gitu. Sini aja Pak ya. Nah kayak gitu kita lakukan. Kalau kita melakukan dengan rileks sampai keluar tuh morfin ini bisa mengurangi Rasa nyeri. Tuh tindakan perawat ya. Itu karena soal ujian tuh, kalau ujian hukum tuh kayak gitu tuh, tindakan perawat nih, apa tindakan keperawatannya nih. Kalau masih sobeknya kasih anti analgetik, kasih ini itu yang jawab, itu tengah medis, atau dengan balik gitu. Kalau enggak hilang apa tindakan yang keduanya, itu dikasih buli-buli panas untuk menghilangkan rasa nyeri. Oh, enggak juga baru tindakan. Ini mana yang saya nyeri dah, nanti kepala kamu sini. Saya punya Pak, tapi kayak bantal. Iya, bantal. Berapa isinya? Penuh. Terserah ke Anda mau isinya mau penuh enggak, yang penting ada yang panas. Tapi kalau terlalu panas dikasih kain supaya Jangan tak kalesek yo. Nah, itu. Nah itu untuk apa namanya rasa nyamannya ya, rasa nyamannya karena ada apa kan ada kalangan. Kemudian kita belajar batu efektif. Batu efektif itu sama dengan ini tarik nafas sampai kita hentakkan. Nah gitu. Pak, narik nafas Pak. Batu efektif. Batu efektif. Iya, tarik nafas. Bisa lah Pak membantu bebek. Bisa lah, coba. Bantu ya Bapak. Air. Cepat airnya. Itu Ini Pak. Baru. anak mau Israel. Minum kita mana? Kan dah diharap ke sama Mimi ya. Iya, Pak. Kan dia udah diharap Siapa yang ke sama bawa minum? Mimi. Nah, itu modelnya ya. Batu efektif, teknik nafas dalam sampai Anda tamat nanti pasti kalau ujian praktik pasti ada ketemu nanti. Cuman satu itu aja batu efektif. Iya. Kayak gini enggak ada dipotong. Tarik nafas. Anda mesti besok jalan masuk ke masuk MB, bisa besok belum lagi, bisa satu lagi tingkat 2 ada ke MB, itu pasti ada bakti efektif lagi, teknik nafas dalam lagi, pasti ada sampai tamat, karena itu tindakan perawat. Batu efektif itu digunainnya pas kapan, Pak? Pas dia kalau dia tidak mau dahaknya masih nahan, tidak bisa keluar. Kalau anak-anak nggak bisa dilakukan, karena anak-anak nggak bisa. Tarik nafas aja Itu bisa dia. dong. Kalau anak biasanya, kalau dokter anak-anak kalau dia tidak mau keluar pasti langsung dikasih nebu, itu dikasih, tidak mau keluar dikasih postur renase. Postur renase itu tergantung di mana letaknya dahaknya. Bicara dulu mana tata ini dilakukan postur renase. Posisinya beda. Kalau ada yang lobus anterior, ada yang duduk, ada yang baring, ada yang miring. Di mana letak dahaknya tuh? Emang dahak di mana aja Pak? Di mana aja? Macam apa kita tahu Di sini apa? Kalau anak kecil
itu kan nggak bisa dibuang dahak kan Pak. Hmm. Kalau di rumah misalnya dia batuk, jadi gimana sebagai kayak orang tuanya tuh ngeluarinnya Pak? Operasi. Anak-anak tuh bisa dia pasti ditelannya. Iya. Memang hasilnya gitu. Itu diapain Pak? Kayak tindakan medis. Kalau ditelannya nggak apa-apa. Oh. Tapi lama Kalau sembuh. anak-anak tuh yang Pak kasih nebu. Kalau nebu kadang-kadang batuk dia keluar dia. Kadang-kadang ditelannya biar kagak. Tapi kalau udah emang susah dia bernapas baru Iya, gitu. kalau dia kan demam tuh Pak, batuk, payah bernapas. Jadi pas kalau seandainya masih di rumah, keadaan di rumah nih, sebagai orang tua gimana harus ngapain ya? Di rumah kambing, di rumah ada operasi di rumah. Beda bu. Kalau tapi ini tergantung orangnya kan. Kalau kami, kalau bapak di rumah, kalau anak-anak bapak tuh nggak ada memang apanya alatnya, ibunya. Iya, kalau seandainya yang keluarganya, misalnya orang tuanya ada yang kerja di rumah sakit, oke lah Ya. Pak. Tapi kalau orang tuanya yang nggak ada di bagian sana gimana? Dibiarin aja. Jangan biar mati. Nah, terus Pak. Kalau dia udah Parah kali. parah kali pak ke dokter lah. Kalau dia udah susah Jadi kan kalau Pak. masih bisa ditangani sendiri, Bisa. Kalau enggak gini, kalau dia kasih air minum hangat-hangat kuku atau dikasih uap, kasih apa nih? Ember, dikasih air panas, suruh dihirup. dikasih minyak angin, suruh ngirim. Tapi susah juga kan? Oh kayak teknik steam gitu. Ya. Nah, kalau enggak mau juga disuruh dia ditokok-tokok sini nah. Baju penokok Eren. Gini. Atau pakai ujung kaki itu ujung jari. Nah, gini. Nah, gini. Di bagian mana Pak? Dari paru-parunya. Di sini. Nah, Jangan lihat di TikTok aja ya, mau dah anak aku. Di depan di belakang Pak. depan belakang sama aja. Kan ini anak-anak tuh bisa dibuka baju nampaknya. Keluarkan dia. Tapi yang bagusnya Tanam dan pakai nebu lebih cepat. Kata dokter spesialis ini nih anak tuh daripada makan obat lebih baik di nebu. Karena efeknya kalau nebu itu kan cuma di paru-parunya aja. Tapi kalau makan obat seluruh tubuhnya. Nah, Pak Nebu itu apa? asap diasap. sudah. Kalau anak-anak kalau udah flu kuat pasti diasap sama dokter. Anak-anak dua. Jelas-jelas anaknya katanya itulah. Tapi itu pakai obat kan ada Ventolin, ada Pumifen, ada Salbutamol. Pasien duduklah, udah selesai. Duduklah pasien, udah sembuh. Udah jadi baby di sumbangan.